via DZGB News Online. I-share po ang satuyang Facebook Live para mas dakol pa ang maabot ng satuyang pagheras. Of course, kaibahan po ang sakuyang partner, si Monsignor Crispin Bernarte. As ini po ang programang Lakaw Magheras. Mons Chris, kung may magayon na good news o marayo na good news ngunyan, iyo po ang bago na po kitang Santo Papa Mons Chris. Iyon ang gadiyan, ang gusto tang ipagrukyaw mo niyan. Yaong kita pano ning kaugmahan, dahil lanto sa madaling panahon, nagkaigwanan ning bagong pamayo ang satuyang inang simbahan. So, nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos sa pagtao sa tuya kay Pope Leo XIV, Papa Leon, ika-14. Yes, opo. Sisay po ini Mons Chris si Papa Leo. Actualmente, saro siyang Amerikano na alagad nagi siyang miyembro kang kongregasyon kan mga Agustino. And for many years, nagtrabaho iniduman sa Peru. Okay. Asin, naging obispo, asin nagkaigwa ning katungdan duman sa Vatikano, asin ngunyan nailihir na bagong obispo. Inaapod ini si Cardinal Robert Prevost na Pope Leo XIV. Okay. Ang ano naman, Chris, ano pera ng edad ni ang bagong Santo Papa ngunyan? 1955. So 69. 69. Yes, opo. And may mga nabasa man po ako, Mons Chris, na nagserbi siya ng almost 10 years sa mga local parish bilang sarong pastor and sarong teacher sa sarong seminaryo, Mons Chris. Yes. Kaya mahiwas an sa iyang mga eksperyensya, asin an sa iyang mga pakiibahan, exposure sa manlain na komunidad. Sarong Amerikano na nadistino duman sa South America, asin nagkaigwan ng mga katungdan sa laog kang Curia kan simbahan. Pag sa araw kayo ni Mons Chris na pangyayari sa Legazpi Diocese, ano po ang mga namamatean ka mga kapadean and digdi po mismo sa lokal na igwana po ng butuan ng siring na development? Tandaan niya to na perapas ng aldaw na kaagi nagkaigwa kita ning katiripunan, nagkaigwa kita ning misa, tangani hagadon an tabang kan Espiritu Santo na maging mabunga sa madaling panahon an inaapod tang conclave or conclave in English. Consign ang mga kardinal sa pagpamibi sa matuninong naagi napili kan magiging pamayong kan simbahan na yon Santo Papa. Asin itinawan tulos ning kasimbagan. Madalion sana kaya yaon ang sa tuyang simbahan na lokal ang mga kapadian ang mga laiko napapasalamat na uuma taigwanik ang bagong pamayo asin ipapanabo siyempre ang misyon kan simbahan siri nga yaon itinautan sa tuyang magayunon na kooperasyon magayunon na pagtabang kay Papa Francisco na sa tuyang namutan iyong maninian minamawot na mangyari sa tuyang niyan sa bagong liderato kay ning bagong Santo Papa tanganing ang simbahan sa tuyang gabos na paglingkodan. Yes, apo Mons Chris, siguro po sa tuyang bagong Santo Papa daw sa na naman to in Mons Chris magiging anggiyat sa tuya kung paano ang mambahang Katoliko kita mismo ng mga patubod pa kita makikisabay sa paglakbay asin ang pakikisunod sa misyon na ini ang sa tuyang mayor na tayo ngayon na paghapon. Mons Chris, ang pagiging simbahan na sinodal. Mons Chris, pag sinabing sinodal, ano po yan? Okay. Ang pagiging sinodal, iyo ang sarabay niya itong pagbaklay bilang isang komunidad. Tangani na kita magtrabang-tabang asiring sa dapat niya itong padumanan. Mantang nagbabaklay, yaon hinihimati niya ito ang tingog ang lambang saro. Kaya nagkakasinabutan kita sa tuya na namimigbidan an anuman na pangangaipo, an anuman na kasimbagan sa tuyang mga hinahampang na problema, tangani ilugod pa man, maabot kita sa dapat padumanan. Yan ang pagiging sinodal. Sa rabay na pagbaklay, naghihinanyog ka lambang boses, ning lambang saro, asin daing isini sikwal, daing pinapabayaan. So, ang gabos included sa tuyang pagbaklay. May pagsasabi po Mons Chris na from CBCP na may mga pagsabol. Ano po Mons Chris na haliin man or giga sa CBCP na pagsabol? Ang sabi sa tuya kan Catholic Bishops Conference sa Philippines, so inaapod niya itong CBCP na ang pagsabot niya to ang pagiging sinodal dapat magikan o magpuon sa mga nahihiling niya to tinutukdo sa tuya kan Biblia lalo na kan Santo Ebanghelyo kung saan si Jesus nahiling niya to na dayaday na nagbabaklay.
bako na nagbabaklay na lakaw sa lakaw, kundi nagbabaklay nakikisumaro sa katabuhan, nakikisumaro sa mga banwaan, hinanyog an sa indang mga inagranay, hinihinanyog an sa indang mga kaipuhan, as in itinataw ang buhay sa pagsimbag kaiyan. Iini ang dapat niya na maging enot na ladawan kang pagiging sinudal. Ang pakisumaro Jesus na dayay nakikipagbaklay sa tuya. Kaya kita man sabay na mabaklay sa iya, tangani na mahilinta ang sa tuyang padumanan, mamibidan kung ano nang ang katuyuhan kan sa tuyang pagiging sarong simbahan. Kaya dapat mamibidan niya to si Jesus sa istorya diyan sa Ebanghelyo na kadakul-dakul na di nagbutas sa tuya, na di ning pinipili, di siya ning sinayumahan, gabos minaran ni sa iyang tinatawan ning kasimbahan, tinatawan ning atensyon. Alagad mga tugan, tandaan niya to, na ang panginat na atensyon na tinataon ni Jesus sa gabos na katawuhan, iyo ang mga pasiring sa mga nasa laylayan, ang mga nasa kadukhaan. So, dahil siya kipigpipili, alagad igwa siyang preferential attention na pigtao duman sa mga duka niya tugan. Parang napansin ko man po, Mas Chris, na sa mga nakaaging mga programa, even po talaga tigdatawan naman sa dalan sa mga dukha o mga nalitios. Iyan ang dakulaon niyang mission. So inuulot ko, dahil siya kipig sa imahan. Mayaman o dukha, ang anuman na kaipuhan sa iyang tinatawan ng kasimbagan. Ang sisay man na minaran ni sa iyang hinihimati, sa iyang tinatawan ning paliwanag. Alagad, so preferential attention, ang enot na pagmangno, itinao niya sa mga duka. As in, iyo ini ang pagiging sinudal. Natawan taning halaga ang gabos, alaga dahil nanggad pagminuson itong mga tugang niya to sa kasaradayan. Dahil parte inikan sa tuyang kaluyahan bilang mga tao, na dahil ako mayaman, dahil ako may inadalan, dahil ako may pangaran, garubagang nakakaangat an sa kuyang estado sa ibang tao. Bako ini an imahin an ladawan kang pagiging sunodal, kundi gabos kita mga aki ning Dios, kita gabos pantay-pantay, kaya gabos kita tinatawan ning pare-parehong oportunidad. Iyo ini an agyat sa tuya ngunyan. Kaya an ultimong pangapudan talaga, ubasing pangapudan kang pagiging sunodal, enot sa gabos pangapudan ini sa conversion. So it is a call to conversion, na mamidbidan ta na dai kita nakakaangat sa kisay mandigdi sa ibabaw ning kinaban. Kung kita gabos mga aki ning mahal na Dios, kita gabos mga ladawang kan mahal na Dios digdi sa ibabaw ning daga, created according to the image and likeness of God, kaya dai sa tuya ki dapat ipag-itsapwera, dai sa tuya ki dapat pagminuson. Gabos kita mga tugang ni Kristo, gabos kita siring ki Jesus, may diretsong mag-apod sa ama na ama o aba, ama, kaya dai dapat kimaminos. Iyan ang tunay na konversyon, na maakutan sa tuyang mga limitasyon, maakutan sa tuyang mga kakulangan o kakundian, asin dai niya to ini paggamito na garuprintera kan sa tuya na pakipagkapwa. Kundi kung maakuta ang gabos na ini, kita makakamidbid kan tunay na magayon na ladawan o pandok kan sa tuyang tugang, asin itatautan ng God an marhay sa iya. Yaon an sa tuyang pagtabang, tangani gabos kita sarabay na nagbabaklay, sarabay man na makaabot sa dapat niyatong padumanan. Iyo ini ang pagiging sinodal na sabi nga ni Papa Francisco, itong tuminalikod tapasang Santo Papa na sa tuyang namumutan. Ang sabi niya, that this is the new way of being church. Yuday ni ang bagong paagit, ang aning magigitang tunay na simbahan. Maging mamatean ta, feel ang sa tuyang pagkasimbahan kung kita sarong komunidad na sinodal. Mas Chris, sa pakikipagsambatan ta, ano po ang epekto ka inisa sa tuya sa lalo kang mga kahaputan as in interest, lalo na po bagang niya na panahon na manlain-lain ang mga nagbubutwang issue?
sabi ta, kung kita minasabay kay Jesus sa paglakbay o kaya permitang kasabay siya sa tuyang pagbaklay digdi sa ibabaw ning daga, ang mga issues na ining sa tuyang nasasabatan, kaipuhan, matawaning kasimbagan, susog sa iyang liwanag, susog sa iyang mga katukduan. Kaya sa satuyang sarabay na pagbaklay, nakakadangog kita kan manlain-lain na mga opinyon, nakakadangog kita kan manlain-lain na paliwanag, nakakadangog kitang manlain-lain na ideya. Diyan mismo hahanapan ta kung arin anggad ito ang nakatugma sa katukduan sa tuya ni Kristong kagurangnan. Arog baga kasubago, so sinundan tang programa, magayon. Opo, bakasyon. Huyang kan, manungod sa manungod sa perilian. May mga issues na dahil naman kita maulit kaan ngunyan. Yes. Pero, ano ang pagpabakal kibuto? Susog daw iyan sa katukdoan ni Jesus na kagurangnan? Ano ang pambakal kibuto? Susog daw iyan sa katukdoan kan Ebanghelyo? Aram niya to na bako. Kaya dainan niya to iyan dapat pagdiskutiran pa. Dahil bako ining susog sa plano ning mahal na Diyos, bako ining tugma sa katukdoan ni Jesus na kagurangnan. Na ang sabi baga sa tuya, man doesn't live on bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God. Ang tao daday nabubuhay sa tinapay sana. Ang tinapay na ini mga tugang, bako ining pandesal, bako ining mamon, bako ining siopaw, kundi ang tinapay, gabos na bagay na material, na ang tao pala, hindi na bubuhay sa pirak sana, sa mga material na bagay sana, kundi sa lambang tataramon na minagikan sa nguso ning mahal na Diyos. Kaya kung kita nagpapabakal kibuto, ano ang paghiling takaan? So para bakal kibuto, mas lalo na, ano ang paghiling ta sa satuyang kapwa? Sarong commodity na pwedeng bayadan, kaya dipisil na mangako ang sarong kandidato na maglingkod sa sarong tugang, sa sarong kapwa, kung siya nang babakal kibuto nata, dating hababa na ang paghiling niya sa tawong ito na sa iyang binabayadan. Oo. Ang commodity po, Mons Chris, pag ubos din. Yan. Diba? Siguro, Mons Chris, parang hanggang ngunyan, yaong supagtubod kang tao na may mga kasabihan bagyan na, ay, kwaong ko ngayon ini, ako ang ko ngayon ini, kwarta ngayon ini kang gobyerno. Pero ang boto ko ngayon sa balota. So, igo kitang mga kanya-kanyang prinsipyo. Alagad, tandaan niya to ang pangenot. Takita sarabay na nagbabaklay kay Jesus. Okay. Naan siya habang nakikisabay sa tuya, habang namamayukan sa tuyang dalan, yaon dayaday na nagtutukdo, na tinutukdo sa tuya ang katanusan. Kaya minsan kita may mga sadiring prinsipyo, may mga kinakaputan na mga rason, daita pagminuson ang katukdaan sa tuya ni Jesus na kagurangnan. Kaya balik na naman kita duman sa puntong ito na andikit na kwartang iyan, dayan magarantiya kang kagayunan o karahayan kan sa tuyang buhay. Okay, nagkaigwa ka ki 20 mil ngunyan, arugdak ang partner kahalang kawan mga ha. Oo. So, sagkod sa indaw ang 20 mil na iyan. Diba? At pagkahapon mismo Ubus iyan, na. ubos iyan. Kaya, tama si Jesus na nagpagirumdum sa tuya, na kita day nabubuhay sa tinapay sana, sa pirak sana, sa kayamanan sana, kundi sa lambang tataramo na minagikan sa nguso ning mahal na Diyos. Iyo ini nakukuan niya to sa sarabay na pagbaklay kung naghihinanyog kita kan mga tingog kan lambang saro, dahil tayo ini an ginigikanan tangani mamidbidan ta ang kahalagahan kan tataramo ni Kristo na minaluwas sa nguso kan sa tuyang mga tugang kan sa tong pag-iriba. Kaya hinihinanyog niya to ang gabos na iyan. Yes, opo. Na-curious lang po ako duman, Mons Chris. Kung naghihinanyog po kita, Mons Chris, and nakikisabay kita sa misyon, sa simbahan na sinodal, pigbabago ba kita kaini kung ang the way kita na magteripon, maghinanyog, asin kung ano pa man po ng mga pigbibilog ng plano, igwa ba ining katabangan sa satuya? Pigbabago ba kita, Mons Chris? Dakulaon. Dahil kung kita sana, kung nagsusulo-sulo kita, maghuhuna kita na
ang pag-isip ta perming tama. Okay. Ang sa kuyang mga desisyon permi tama, ang plano ko perming marhay. Alagad kung igwa kita ki mga tugang na nagmamasid sa to, nagtatabang sa to, nadadangog ta, ang mga ideya ta napapakarhay, napapatanos. Ta daiman sa tuya, minsan gurano ka intelihente, minsan pasarong henyo, dahil sa tuya ki may monopoliya kang katotohan. So, gabos kita may mga limitasyon. Posible na ang pagiling ko kan sarong bagay maray-rahay perfecto ang ideya kong ini. Opo. Alagad hiniras ko sa kuyang tugang igwa siyang komento, igwa siya ki ibang paghiling. So iyan, pagbibiriyon ta iyan, tamakukuatan ng gad ang pinakamagayo na punto asin iyan ang satuya na ipapadagos. Kaya nakakatabang ining sarabay niya to na hinguha na magbaklay pasiring duman sa buot niya tong maabtan, pasiring sa katotoohan, pasiring sa anuman na pangaturugan niya to bilang sarong simbahan na lokal. Okay. Ibig din po Mons Chris na reaction si 435. Good afternoon po Ate Jen and Mons Chris. Paano po kung nagsasayuma sa pangapudan na magsimbag sa misyon kang simbahan? Ano po ang pwedeng mangyari? Itatakwil ba kang simbahan pag-arog da ka, Mons Chris? Okay, magayonon ang hapot. Itatakwil itong minasayuma, itong dai, kita mismo ang minatakwil kan sa diri. Nag-una pa lang sa tuya. Okay. Gusto ko yan na na atawang kidoon. Sige po. Iyo ini ang kuan, iyo ini ang ladawan kan sa tuyang kaluyahan bilang sarong tawong linalang. So, garo so enot na mga linalang ang sa tuyang mga enot na magurang. Si Eva asin si Adan. Kan sinda pinagsugutan kan demonyo, ano ang sugot sa inda? Na dai ka mo magtubod kan mga sinusugungan o pagbuot kan mahal na Diyos dahil takaotikan iyan. Iyan ang sabi kan demonyo. Pag sinuhay ngayon doon, magi ka mong matibay, magi ka mong madunong, mapapantayan nindo ang Diyos. Kaya nga nasugutan sinda, asin pagkatapos na gibuhon ninda itong pagsuhay sa kabutan kan mahal na Diyos, nahulog sinda sa kasalan, ano nangyari? Tulos-tulos baga, sinda nagtago. Nasupog, buot sabihon, hinubahan ninda kan dignidad so sa diri nindang buhay. Bako ang Diyos ang naghuba sa inda. Tadati sindang mga huba, daining malisya magayunon ang sa indang ladawan duman sa paraiso. Alagad kan, dahil sinda nagtubod kang kabutan kan mahal na Diyos, sinda mismo ang nagkastigo kan sa diri. Ikinasupog ninda. Dahil kitang mako ko adyan na anuman na tataramon ang mahal na Diyos na sinupog sinda o kaya pinabayaan sinda o kaya pinag-anggutan sinda. Sinda pa nga ni ang hinanap. Hain kamo. Yaon nga kami nagtatago. Natata nagtatago kamo dahil nga yata kami mga huba. Sisa nagsabi sa indang huba kamo. O iyan, sinda mismo ang huminuba kang sadiri. Sinda mismo ang nagkastigo kang sadiri. Kaya siring mang kita, kung minasoy kita sa simbahan, dahil tapaglao mo na ngaya ini si Papa Leon, ang bagutang Santo Papa, sasabihan kita na bako ka ng miyembro, araw ka ini ang mangyayari sa imo. Nung kadayan mangyayari. Okay. Kundi mismo, ang sadiritang konsyensya, iyo ang mapurisaw sa tuya, ta sa tuya na kinalaban ang katotohanan. Kung dahil sa tuya ang katotohanan, dahil kita magkakaigwang katuninungan. Opo. May kaya pa rin, Mons Chris, may mga kasabihan na kumbaga may mga pagtubod na bagwala tinalikudan na kita kang mahal na Diyos or tigasabi na tinalikudan na kita dahil lang naging arog. Dapat pala hilingon mo na sa diri na ito pala pag hinilintang masararom kita pala suenot na nagtalikod. Iyo. Ayun. Kaya okay na. iyan dayaday kitang sinasadol na makisabay sa sa pagbaklay. Dahil kunyaong kita sa sarabay na pagbaklay, sa tuya na nahihiling ang sa tuyang mga kaluyan, as in sa tuyang napapakarhay.
takunday kitang kairibanan sulo kita day man kimataram sa tuya na uy garo na sala ka ngayatugang garo mas Oo. maray kon arog kay nang gigibuhon ta Yes. garo mas maugma kita kung pasiring ka ini ang sa tuyang direksyon kaya kaipuhan ta ang banwaan kaipuhan ta ang mga tugang na iyan na sa tuyang sabayan iyo ini ang magayunon na binubunga kang pagiging sinodal kang pagsimbag sa imbitasyon na ini kan simbahan. Monskis, may follow-up question so sa tuyang nagpaabot ka itong kahaputan. May intervention ba ang simbahan sa mga taong nagrarayo, Monskis? Igwa. Okay. Dahil ang panginot na misyon kan simbahan, the first and the central mission of the church is evangelization. Ayun. Ang evangelisasyon dahil nagpupundo mga tugan. Kaya minsan duman sa nagrarayo na sa simbahan, dayaday na nag-aapod na magbalik. Iyan ang iyan ang dayaday na pangapudan kang kan sa tuyang simbahan. Natapos pa na sa tuyang Kwaresma, iyo bagayan so central na mensahe kan panahon kang Kwaresma. So turn away from sin and believe the gospel. Dayaday na nagaapod ang simbahan, madya magbalik kita dahil hinahalat kita kan sa tuyang Ama sa iyang harong. Sa ngaran ni Kristong kagurangnan, inaalo kita na talikdan an anuman na kaulangan, tangani na kita gabayan niya asin mako anya to ang tamang dalan. Kaya daing tapos na may intervention ang simbahan, tanganing apudang kita na magbalik asin daing masayang ang satuyang pagbaklay na ini. Normal lamang sa pagbaklay baga kung minsan na kita nasa sala. Sa pagbaklay kung minsan na kita sabi sa Tagalog naliligaw. Okay? Opo. So iba ang ibang inaagihan ta. Alagad kung kita nagihinanyog kang mga tingog kan sa tuyang pag-iriba, may mataram sa tuya, uy, sala na ngayatugang ang direksyon mo, sala ang dala na iyan. Dapat awan ta iyang kivalor ining minataram sa tuya na sala. Dahil iyan ang tingog kan mahal na Diyos, iyan ang pasabong kan Espiritu Santo. Dahil paglaumon mga tugang, na ang mahal na Diyos mataram hali ang tingog duman sa langit tatarmang kita apulong kita sa pangarang sala ka. Okay. Dai kundi ang mahal na Diyos nagtataram sa paagi kan mga tingog sa paagi kan mga nguso kan sa tuyang mga tugang. Iyon ang kahulugan kang inapod niya tong inkarnasyon. The mystery of the incarnation. Ang pagiging tao ni Jesus na kagurangnan. Tanganin sa satuya na pagkatawo. Sa instrumentalismo kan sa tuyang pagkatawo, siya mamidbidan, siya dangugon. Kaya nadadangog ta si Jesus, nadadangog ta ang mahal na Diyos sa tingog kan sa tuyang kapwa kan sa tuyang kataid. Nahihiling ta siya, namimidbidan ta siya sa paagi kang presensya kan mga tugang tang iya. So again, parang saro na naman iyan po Monskris na challenge sa sarong tao kasi minsan baga pag natitiino kita kang ibang tao, parang negatibo na tulos Monskris ang sa tuyang atake sa inda. Iyan ang sarong kaluyahan niya to bilang mga tao na kung minsan oversensitive kita. Habot ang pag-urulayan an sa dirita. Bako man ining bako ining relibakan kundi kung may paggamot ang sarong tugang sa sato, sasabihon sa tuya kung ano ang mas marhay. Asin tawan ta iyan, ning halaga. Dahil lang ta kung talaga iyan ginigibo sa ngaran ning paggamot, bako iyan na pagpakaraot sa satuya. Dahil kita maging proud, maging makasadiri. Nasabi ko nga ni kasubago, dahil man kita ning monopoliya kang katotohan o karahayan. So, pag kita sarabay na nagbabaklay, pag kita gustong maging sinodal, ang lamang saro nagiging open na asabihon sa kapwa kung ano ang ikakarahay niya, susog sa iyang kayang itabang. Kaya tawan ta iya na importansya na kung kita magturugang kita bako na
masaway sa sarong tugang tamas marhay ako. Bako iyan. An inaapon na fraternal correction, bako na kurihiran ta ka, tamas matibay ako sa imo, mas marhay ako sa imo, kaya may diretso ako magkurihir sa imo. Bako po iyan. Bako iyan makakristyanong paagi. Bako iyan na fraternal correction. Ang fraternal correction, iyon ako nahihiling ko ang liwaran na ini, kaya gusto ko man ihira sa imo. So meaning to say, dahil ako nakakaangat, dahil ako nakaano sa imo, nakasapaw sa imo, pareho kita. Ang kaugmahan na ining namamatean ko, gusto ko mamatean mo man, kaya hinihiras ko ini sa imo. Sinasabi ko sa imo na ining paging ini, bakong magayon, mas maray kung ini naman ang gibuhon ta. Iyan ang fraternal correction. Yun. Done in charity. Yes, opo. So, di nang nagmamatean kang kapwa mo na parang ano ho na siya po umons Chris. Parang mamamatean niya dapat na may paglaom. Yan. Yun. Na iyon ang gadiyan ang pinagtatarget na partner Opo. dahil tayaong kita nagsiselebrar kan hubileyo ning paglaom. Kaya ang pagiging sinodal, Okay. iyo ang paglaom sa mahal na Diyos na ang gabos niya itong ining pinaghihinguhan, madara sa tuya sa magayon na padumanan. Yes. So bako man sa kitang lakaw sa nang lakaw na daing padudumanan. Pero Opo. ibang klasik, yung mga tawo, partner, araw ka na, nasige sa naan lakaw, dahil man araw Parang direction po, dadumanan. Mons Chris. So that's why sarong po mag-inip, Mons Chris, na pigigibo kong simbahan, yung evangelization. And sarong po ini sa ehemplo, ini pong lakaw maghiras. Diba? Kaya po wag mo kami ni Mons Chris na padagos po kamong naghihinan yung po digdi sa programa. Mons, mahanap buhay mo na kita. Okay. Hello po muna kay Vip Balilo. Good afternoon da po, Mons Chris. Good Asin ang afternoon. iba pa pong sa indong mga reaksyones, asin mga pagbati sa mo yung pagbalik. Oras, 37 minutos pasado alas 2. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-reflex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Smile always! Para Mayor kan Siyudad ning Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Okay, balik na po kita digdi sa tuyang programang Lakaw Maghiras asin ini manggirari si Jenny Balyaran ni Monsignor Crispin Bernarte. Mons, reaction po muna kita. Mons, sa pagkabarang akang tawo mo niya na eleksyon, paano makakaya o paano kaya ang pagiging sinodal kang simbahan? Okay. Daita paghihilinghon na dahil ta nagkabaranga kita ngunyan dahil sa nagdadanganang na eleksyon na imposible na maging sinodal. Precisamente, digdita na hiling ang pangangaipo na simbaganta ining pangapudan sa tuya kan inang simbahan. Takon dayta simbagan sagkod pa man magkakabaranga kita. Nagkakabaranga kita sa politika. Nagkakabaranga kita sa ekonomiya. Nagkakabaranga kita sa manlain-lain na issue. Kaya nga ni nangangapudan ang simbahan na magi kitang sinodal. Na kung kita naghihinanyog kan mga paliwanag sa tuya kan sa tuyang tugang sa panginotang kan sa tuyang inang simbahan, day kita magkakabaranga. Arog baga halimbawa, balik na naman kita sa issue kang barakalang kibuto. Ang simbahan sa ngaran kan ibanghelisasyon, daing tapos na nagsasabi sa tuya na bakong tama ang pambakal kibuto. Immoral iyan mga tugang. Dakulang kasalan iyan. Alagad perang mga kandidato ang naghihinanyog simbahan. Perang mga kandidato ang habo magsunod ka iyan. Taiyan sana ang paagi ninda. Alagad ini mismo pagpatutuo na bako sindang kapable kang buot nindang mangyari sa buhay ninda. Ta kung may marayrahay sindang intensyon, kung malinig ang sa indang intensyon, nata sa bayang kipandaya, nata sa bayang kimaraot na paagi. Kaya ang pagiging sinodal, bako ta imposibleng mangyari dahil ta may pagkabaranga. Precisamente, ang pagkabaranga masisimbagan iyan, magiging matuninong ang satuyang pag-iribahan o ang banwaan kung kita maghimati o sumunod sa pangapudan na maging sinodal na simbahan. Na ang lambang saro, midbidon na tugang, ang lambang saro, midbidon na igwal, na kita pantay-pantay, na day pagminuson ang paghiling sa tuya, na garubag kin mga pwede sa nang barayadan. O, ang siring na paghiling, bako na makatawo, bako na makadiyos. Kundi, kung talaga kitang minarespeto sa satuyang tugang, dahil pwedeng bayadan ng anong manakang kantidad ang satuyang tugang. Tabangan,
Kung igwa kang sobrang kwarta, panaong bako pambakal kiboto. Ayun, so thank you so much po sa kahaputan and thank you Mons Chris sa pagsimbang po. Sa upa po Mons, may epekto ba sa sarong tawo ang pagsiblag sa pamilya? Sorry Mons, want to relate to your topic sana if you can help. Definitely may epekto iyan sa sarong tao. Okay. Sabi kang luma ng awit. No man is an island. Yun. Okay. So, no man is an island. Dai mangyayari ang kabilugan kan sa tuyang pagkatao. Dai mangyayari ang kaugmahan ta bilang sarong persona kung masiblag kita sa tuyang pamilya. Minsan, sabihon ta may mga keha kita, may mga reklamo kita sa tuyang pamilya. To begin with, dai magkiperpektong pamilya. Lagad kung ano man ang kakulangan ka, kung ano ang kaluyan, precisamente sa tuyang katungdan na hipnoan iyan, kita magpapatinarabang tabang. Dahil man iyan magiging solusyon na may diferensya sa tuyang pamilya, talikdan ta na. Sagkod pa man, parte kitang pamilyang iyan. Dahil man pwedeng isiblagan sa dirita. Ang pamilya ko iyan. Ang pamilya ko, katungdang ko man iyan na pangatamanon. Kaya definitely may epekto ng ganyan sa tuya personalmente ang pagsiblag ta sa pamilya. Anso sa tuyang pagsiblag na naapektaran ang sadiri, nagbubunga pa ning mga negatibo man na epekto duman sa pag-iriba. Itong mga isinikwalta, itong mga tinalikdan ta, siyempre mararaot ito dahil ta nawaran kan tiwala ta. So, sagkudyo sa tuyang paglaom na iyon, pigihinguhat ang unyan na bilugon sa tuyang buhay, nawawara sa to. Ano ang paglalauman ta kung sa tuya mismong sa diring tao, sa tuyang mga namumutan, sa tuya na siniblagan. Kaya, maghiringuha kita na magsabot, makanood magpatawad, tangani na ano man nakaulangan na iyan, masimbagan, asin panagos ang sa tuyang pagbaklay, asin magig kitang sinudal. Sabing amons magtarabangan, Yeah. di ba? Para mas magian and yaon lang ang pamilya. Sabi po digdi, wow Mons, happy to see you live screen with Ate Jen, Marbil and Cometa family, pabati man po. Ayun. Okay, good afternoon sa inyo. Yes. Ano nang kaselebrar kan sa iyang kumpleanyo, Mons Chris, sa diocese? Go ahead po. So, Igwa, thank you, Jen, sa pagdumdumo. So, I would like to greet Father Papoy Sakulsan, ang kura paroko kan Fatima. Happy birthday, Father Papoy. Ayun. And siring man, gusto ko man apudan, ngunyan, naghihinanyog, mamasid sa tuya, Jubilee Steering Committee kan Señora de los Desamparados diyan sa Bakakay, sa panginutan ni Azor Valenzuela, Pio Billen, and Minjing Bio. By the way, happy birthday to you, Minjing. Yes. So, greetings sa Satuya o sa indong grupo, asin lugod pa man magdagos an sa indong efforts to become a synodal church. Yes, opo. Si Mr. Azor, I heard nag-birthday man ito kung nakaagi si Mana Mons Chris. So, belated happy birthday, Mr. Azor. Hali po ako dyan, Mons Chris, kasod ba sa Bakakay, sa St. Rose of Lima Parish, and congratulations po sa Indamon sa matrayon po, asin matrangkelang pagkondusir ng Candidates Forum. Parte po ito kang preparasyon maninda para sa paparaning election. So, congratulations po kay na Father Sot. Congratulations sa Induga Boss. Okay, sa pagpapadagos po ka sa tuwing tema, Mons Chris, igwana sa nakita ni haros 15 minutos. Madali on sa Madali partner. sa po, Mons Chris. Pero Mons, kung kita po nakikisabayan, may oportunidad po pigasabi, and bukas po kita sa pagsunod sa Espiritu Santo, may mga bago po baga na mga pwedeng mangyari sa tuyang buhay bilang Katolikong sa simbahan, and of course sa kada saro ng mga paratubod. Mons Chris, nakakatabang ba ini para mas mapayaman ta pa, mapakusog ta pa ang pagkaminarootan kang lambang saro? Exactly. Dahil ang trabaho kan Espiritu Santo, iyo ang dayaday na pagbago sa tuya. We are constantly renewed by the Spirit. Kaya kaipuhan na yaong kita
perming nagsasarig sa iya. Dahil sabi baga sa tuya ni Jesus, nakagurangnan, apart from me, you cannot do anything. So, pagsiblag sa kuya, dai ka ning mahaman. Minsan anutang kapag-kapag, minsan anutang efforts, dai kitang papadumanang kung isiblag taan sa diri kay Jesus. Asin si Jesus mismo, itinaop ang Espiritu Santo para sa tuya. Tangani kitang danay na pasabungan, asin kita dayaday na pagbago. Ang magayuno ka na, ehemplo mga tugang, kang pasabong kang Espiritu Santo, iining nangyaring resulta kang conclave, or in English, conclave. Okay, mga cardinals baga nagtiripon, tangani na sa matuninong, sa pagpamibi, pilion ang magiging masunod na Santo Papa. Bago baga kaiyan, gulpiho na mga, sabihon tang mga pigaapon na papabili. Okay, mga candidates for papacy. Yes. So, gulpihon. So, aram nindo iyan. Igwa ki huyang kan top 3 ngaya, igwang top 10, o hilingon ta, dai mambaga ni saro duman sa ibaan lakaw kan Espiritu Santo. Ito so mga pinili sa nanyato, pinili kan mga tao. Alagad, mahal na Diyos, ibaman kung nagpipili. Kaya, saro ining magayuno na ladawan kung paano mina-intervene ang Espiritu Santo sa satuyang buhay, and it is always for our own good. Iyan ang kagayon ng kaantaan, mahal na Diyos, sa ngarang kan intervention kan Espiritu Santo, minabago sa tuya, asin perming marahay ang resulta na pinapadara sa tuya. Dahil growth is always a fruit kan sa tuyang apod sa mahal na Diyos, asin pag-intervenir kan Espiritu Santo. Kita nagtatalubo, kita nababago, asin iini ang dayaday na magyayari sa tuya kung kita day nawawaran ning paglaom. Yaong baga kita sa obileyo ning paglaom, ang sarong elemento kang paglaom is determination, na determined kita na may mangyayaring marhay. Minsan pa ano ang mga indikasyones diyan na nahihiling ta na sometimes negative ang dating, alagad may mangyayaring marhay sa satuya dahil kan sa tuyang pagsaring sa mahal ni Diyos. Iini ang inaapod tang hope o paglaom. Sabi nga ni sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Romans chapter 5 verse 5, spes non confundit. Tatara mo na Latin. Ano po ang gustong sabihin? Ang gustong sabihin, hope doesn't disappoint. Okay. Okay. Kaya kung pirmi kita naglalaon, pirmi kita ning binabago, tanganing may mangyaring bago sa tuya, asin mangyari ng anuman na pinagmamauot niya to. Yan ang paglaon. Dahil kita nawawaran ning tsansa na maghalat sangkod umabot ini sa tuya. Na anuman na karahayan na minamauta, itatao yan ng mahal na Diyos, not according to our own time. Iyan ang kaluyahan ta kadakla na oras mga tugang. Dahil kung kita may minamauot na karahayan para sa tuya, kung minsan nakakalingaw kita na minadictate sa mahal na Diyos. So, kaipuhan ko ngayon ini ngunya na si Mana, kaipuhan mangyari ini ngunya na si Mana. Okay. So, bako iyan ang hope, bako iyan na pagtubod, kundi ang tunay na pagtubod na kairibanan ang paglaom, naghahalat sana kung noarin dahil tayan itatao sa tuya. So, mabalik naman ako sa duwang puntong nasambit ko na kaito sa tuyang programa, na ang gabos na pangadyi tinatawaning kasimbagan, not according to our own time, but according to the time of God. Ang time of God, inaapodan na kairos. So, mangyayari iyan. Sabi sa tuya ni Santiago, St. James, duwa sa nadaang rason kung nataan sa tuyang pangadyi, dai natatawaning kasimbagan. Ang enot na rason, dahil we are praying for the wrong thing. Salaan sa tuyang ipinapangadyi, salaan sa tuyang inahagad. Okay? So, dahil talaga yan itataon ng mahal ng Diyos. Okay. Kung iyan ikakarauta
Kung sa lang, ang ikaduhang rason, kulang pa daan sa tuyang pagpangadyi. So pray more. So, keep on hoping, keep on praying. Maabot na maabot iyan. Ang pagbago sa tuya kan Espiritu Santo, mangyayari sa tuya iyan sa iyang panahon. So dakulan po Mons Chris, ano na kumbaga pwedeng mangyari sa tuya kung nagsasabay kita sa pagiging simbahan na sinodal, may mga pangyayari sa tuyang buhay na pwedeng masolusyonan. Kung mamundo kita, nagiging maugma kita, nagkakasararo, and sa mga daiman pa rin mangyari, daiman talaga nangyayari, kasi baka uman ito so kagustuhan kang mahal na Diyos sa tuya. Pero Mons Chris, ano po talaga sa tuyang ultimong punto, kainin pong sa tuyang presentasyon kang programa, ano po ang pinakapangapudan sa tuya gabos sa sarong simbahan na sinodal na nangangahulugan na bako sa na po sa tuya mismo, kundi po kasabay na of course ang sa tuyang kapwa. Okay. Sa pagiging simbahan na sinodal, bako sa nasa dirita ang sa tuyang iniisip nan sa kuyang karahayan, ang sa kuyang pag-uswag, ang sa kuyang pag-asenso. Ining mga iniisip ta na mangyayari sa tuyang sadiri, iyuman ang dapat mabuton ta na mangyari sa tuyang mga kairibahan sa pagbaklay. Kaya mantang ako namimibi, naglalaom na mag-asenso ang sakuyang buhay, iyuman ang sakuyang pamibi para sa kuyang kairibanan, na mag-asenso kami gabos, mag-asenso kita gabos. Iyan ang pagiging sinodal, na ang kaugmahan ko dapat kaugmahan man kan gabos, ang kaugmahan niya kaugmahan ko man. Iyo iyan ang ladawan nin sarong simbahan na sinodal, asin mangyayari ni sa tuya dahil taan mahal na Diyos dai nanggad makontrol, dai masayuma kan anuman na ikakaugman niya to, ikakaugma kang gabos. Dayon ang pangapudan niya sa tuya. Dai man kita digdili na lang sa kinabantanganing pagpatiuson digdi sa ibabaw nin daga, kundi linalang kita gabos tanganing magugma bilang mga ladawan niya digdi sa ibabaw nin daga. Sige Mons Chris, inabot na po kita ng oras ng pamamaaram. Hello muna kay Charlon Lau and Crisanta Bognalos, and si Joven Acuña, si Ringman po si Rogelio Verdad, and pabati manda po Mons Chris ang mga taga Malilipot, nakatutok manda po sa YouTube channel kang DCGB. Wow. Good afternoon sa Indo Gabos. Good afternoon po sa Indo, and of course ang mga Domingueños dyan po sa Barangay Kalayukay kang Santo Domingo, si Viv Balilo and si Edgar Barria and Velasco Macalos, and hello man da po Mons Chris, ayun si sa Chancery da po Mons Chris, pabati man. Hello, okay. Hello sa Indo Gabos, mga taga Chancery. Thank you so much po sa Indo pag-antabay. So sabi nga ni Mons, sarabay kitang magbaklay, di ba? Di kitang mapagal, di po kita mawaraning paglaom, tayo po ang pinaka katayuhan kang sa satuya na sarabay po kita na magbaklay sa dalan na sinodal. Okay, thank you so much po Mons Chris sa pagdigdingo niya na pagkakakumun live. Mag-ilingan naman po kita sa masunod na Biyernes. Yes. Mons Chris, baka may nalingawan pa akong kahaputan or may mensahe ka pa ba? Lalo na po Mons Chris sa paparaning aktibidad this May 12 election po. May mensahe ka pa po sa tuyong mga paratubod, go ahead. Yeah, po. very good. So, igwa sa indoning panahon, ngunya na hapon, 4 o'clock in the afternoon, igwa kitang vigil mass dyan sa Padre Pio Church and Shrine. Kaya sa may panahon, magkasararo, magpartisipar dyan sa vigil mass for hope. Ano ang hope? Yung bagay yan ang sa tuyang Jubilee, Jubilee of Hope. Okay. Pero ang hope na ini is an acronym of honest, orderly, and peaceful election. So, Vigil Mass for Hope, imbitado ka mo gabos, asin lugod pa man, mangyari ang sa tuyang kamautan na maging malinig ang eleksyon na ini, asin sa tuyang iboto itong mga tao na dapat tamang magkapot ning anuman na pwesto.
Okay? Sige, mag-isambaro po kita kung yaumasan na kita sa Saint, yes po, hindi man lang po yan Mons sa Rawis. Sa diba? Rawis. Opo. Okay, pahabol po Mons, pabati da po sa imo si Josephine Talatag Perez. Talagang dakulan si Mons Kriski tagahanga. Okay. Good afternoon sa imo, Jo. Nag-aarabang po Mons Chris sa nagapag-Biyernes. Yes, so, sa God bless masunod you po, all. Opo, di po nito girara ini paglingawan na programa alas 2 sagkod alas 3 ang programang inilakaw maghiras nakaimbata sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, and of course po ang sa tuwing mga pag-iliba dyan sa newsroom si Shara May Leron. Ini po si Johnny Bating Bayaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernardi Ini man Jr. po, ini man po si Johnny Matthew, and of course ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong nahinanyong ang programa